Tere lapsed. Tere. Kuidas teie nädal läks? Hästi. Kõik oli tore. Ja ma loodan ka... Uus mänguasi on. Jaa, väga tore. Ma loodan, et ka teil lapsed, kes te vaatate meid, oli tore nädal. Aga jälle on hingamispäeva ja on lastejutu aeg. Ja täna ma tahan jutustada tähendamissõna külvajast. Külvaja läks välja külvama. Külvatud seemed kukkus igale poole. See osa kukkus tee äärde, mille linnud ära sõid. Muist kukkus kaljuse maa peale, kus ei olnud palju mulda. Seeme tärkas seal küll ruttu, aga kui päike tõusis, kuivas ta varsti ära, kuna tal ei olnud sügavat juurt. Muissemed kukkus ohakate sekka, mille ohakad peatselt lämmatasid. Osa seemetega kukkus hea maa peale ja kandis vilja, mõni 100-kordselt, mõni 60 ja mõni 30-kordselt. Mida te arvate, kes oli see külvaja? Jeesus, väga tubli. Aga mis olid need maapinnad, kuhu see seeme kukkus? Mis see on? Mis see on, kuhu Jeesus külvab seemet? Süda, meie südamed. Väga tubli. Ja esimene oli kõva pinnas, teeäärne pinnas. Missugune süda on kõva? Selline süda, mis kuulab, mis Jumal räägib meile, aga teda ei huvita. Ja teine oli kivine või siis kaljune süda. Missugune võiks olla kaljune või kivine süda? See inimene, kes kuulab Jeesust või Jumalat ja on väga õnnelik, et oi, kui tore kuulata. Aga kui tuled raskused ja kui tuled haigused ja kui sõpradega hästi sa läbi, siis mis siis juhtub? Siis ta enam ei kuula. Siis ta läheb oma teed. Aga nüüd kolmas oli ohakad. Mis need ohakad võiksid olla? Kurjused. Kas need võiks äkki olla sellised asjad, mis meile meeldivad rohkem kui taevaisa? Tahame mängida rohkem kui kuulata taevaisa. On nii või? Jaa. Aga lõpuks oli hea pinnas. Hea süda. Missugune võiks olla hea süda? See on see, kes kuulab Jeesust ja ei unusta Jeesuse kuulamist. Ei unusta ära. Ta teeb head. Ta armastab teisi. Ta teeb, mida Jeesus palub tal teha. Ja kuulab ja palvetab. Nii et hoiame meiega oma südant, et me ei oleks kõva pinnasega süda või ohakane süda, või meil oleks hea süda. Ja nüüd võime lugeda piibli teksti. Hoia oma südant enam kui kõike muud, mida tuleb hoida, sest sellest lähtub elu. Õpetussõnad 4:23. Jätame siis selle piibliteksti meelde. Kuule, kes seal koputab, tasa, uksel koputab. Ava südamesse uks ja lase Jeesus sisse. Ja nüüd teeme väikse palve. Paneme käed kokku, paneme silmad kinni. Hea taevaisa, aitäh selle hingamispäeva eest. Aitäh, et me võime olla sulle head lapsed ja kuulata sind. Aita, et me kuulaksime ja teeksime nii, nagu sa meid palud. Jeesuse nimel. Aamen. Ma tegin korstna, sest mul oli valus. Valus, jah. Kui kellelgi on valus ja ikka
plaaster ja ikka on valus, siis peab korstna tegema. Selge. Väga tore, aga siis ilusat hingamispäeva kõigile